Шотланди культурин фестивалӗ Чӑваш Енре кӑҫалхипе тӑххӑрмӗш хут иртет. Ӑна ҫав халӑх поэчӗн Роберт Бернсӑн ҫуралнӑ кунне халалланӑ. Уява Шотландире анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ, юрӑ каҫӗсем ирттереҫҫӗ. Шупашкарта ҫак куна аса илсе Шотланди халӑхӗн юрри-ташшипе культурин фестивальне ирттереҫҫӗ. Пӗр эрне пыракан пуҫарура Шотланди юрри-ташшине вӗрентеҫҫӗ, музыкӑпа литература каҫӗсем ирттереҫҫӗ, спектакльсем кураҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ, калӑпӑр, ҫурҫӗр халӑхӗн ташшине кӑмӑллать. Ӑна кашниех вӗренме хатӗр кунта. Ҫӑмӑл хусканусене хӑнӑхма ташӑ шкулне ҫӳрени е ҫӳременни пӗлтерӗшлӗ те мар теҫҫӗ фестиваль йӗркелӳҫисем. Для того, чтобы Пирӗн хулара пурӑнакансене ҫӗнӗ те интереслӗ япаласем ҫинчен каласа парас килет. Уйрӑмах вӗсен тавра курӑмне анлӑлатас тӗллевпе эпир ҫулленех ҫак фестивале йӗркелетпӗр. Паян пирӗн уҫӑ мастер-класс. Чӑннипе каласан Шотланди халӑхӗн ташши нумай енлӗ. Эпир вара чи ҫӑмӑллине суйласа илтӗмӗр. Паян, сӑмахран, эпир кейли ташшине вӗренетпӗр. Вӑрҫӑран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ салтаксем ҫак хусканусене туса савӑннӑ. Ҫавӑнпа ташӑра мӑнаҫлӑх тата хавхалану пулмалла. Салтаксем ытларах чухне вучах умӗнче ташланӑ. Ӗмӗртен ӗмӗре куҫса пырса ташӑ якалса та илемленсе пынӑ. Ташлакансем вара хӑтлӑ ташӑ лапамӗсене куҫнӑ. Хальхинче Шотланди ташшин хусканӑвӗсене вӗренес текенсем Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицее пухӑнчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак халӑх культури пирӗннине питӗ ҫывӑх. Шотланди халӑхӗ те ырӑ кӑмӑллӑ та уҫӑ чунлӑ. Ҫавӑнпа вӗсен йӑли-йӗркине ытларах пӗлес текенсем валли ҫакнашкал уявсем ҫывӑх вӑхӑтра татах та пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов.